Dia dhaoibh um thráthnóna. Is mór an phribhléid dom teacht ó thuaidh go Ceanada agus go cathair Ottawa chun labhairt ag an gcomhdháil idirnáisiúnta seo ag Ollscoil Ottawa. Ba mhaith liom tús a chur le caint an lae inniu le buíochas ó chroí a ghabháil leis an gcoiste a d'eagraigh an chomhdháil seo, an 20 bliain atá romhainn, Taighde agus Teagasc na Gaeilge i Meiriceá Thuaidh, agus a chaith am agus dua ar an nguthán agus ar Skype á heagrú le cúpla mí anuas. I measc na ndaoine sin tá Brian Ó Broin, Hilary Sweeney agus Kevin Scannell. Ach thar aon duine eile, ba chóir aitheantas faoi leith a thabhairt do Shíle Scott agus d'Aralt Mac Giolla Chainnigh, Taoiseach na teanga agus Giolla Mear na nGaeilgeoirí i gCeanada. Ní hí seo an chéad uair, ná an uair dheireanach, tá súil agam, go bhfuil beart fónta ar son na cúise déanta acu. Ní timpiste ná comhtharlúint é go mbíonn cuma shlachtmhar dhea-eagraithe ar chomhdháil ar bith. Agus tá ualach na hoibre iompaithe ag Aralt agus ag Síle agus gabhaim buíochas leo. Go maire sibh beirt i bhfad. Ba mhaith liom freisin comhbhrón a dhéanamh le clann agus le cairde Ethel Brogan, a cailleadh ar an gcúigiú lá de Dheireadh Fómhair i mbliana. Do rugadh Ethel mar Ethel Matthews i gcathair Ard Mhacha sa bhliain 1924. D'fhoghlaim sí an Ghaelainn mar bhall de Conradh na Gaeilge ansin agus níor chaill sí a grá ná a spéis sa teanga nuair a tháinig sí go Meiriceá sa bhliain 1946. Agus í ag teagasc na Gaeilge i Nua-Eabhrac, d'eagraigh sí deireadh seachtaine d'fhoghlaimeoirí sa bhliain 1981. Agus as sin a d'fhás an ghluaiseacht náisiúnta theanga Daltaí na Gaeilge. Agus cá bhfios an mó duine a d'fhoghlaim agus a d'athfhoghlaim an Ghaeilge ón ngrúpa sin le 30 bliain anuas. Ar dheis Dé go raibh a hanam dílis. Anois, is mar bhall den Ghalltacht atáim ag caint anso inniu, raised on the flags in the garrison town. Ach is spéis liom an Ghaeltacht agus ar nós gach éinne eile atá anso inniu, todhchaí na Gaeltachta. Is é an 20 bliain atá romhainn, taighde agus teagasc na Gaeilge i Meiriceá Thuaidh, teideal agus téama na comhdhála seo. Is í príomhaidhm na comhdhála seo fís fhadtéarmach a fhorbairt don Ghaeilge i Meiriceá Thuaidh, fís a réitíonn le agus a thacaíonn leis an Straitéis 20 Bliain don Ghaeilge 2010, 2030, a d'fhoilsigh Rialtas Phoblacht na hÉireann i mí na Samhna 2009 agus a d'fhaomh siad ar an 21ú lá de mhí na Nollag 2010. Tá dhá phríomhchuspóir ag an straitéis sin. Uimhir a haon, líon na ndaoine a labhraíonn an Ghaeilge go laethúil a ardú fá thrí, ó 83,000 go dtí 250,000, sin méadú 17,000 in aghaidh na bliana. Agus uimhir a dó, líon na ndaoine a labhraíonn Gaeilge sa Ghaeltacht a mhéadú de 25%. Bhí 9 réimse gnímh sa straitéis, uimhir a haon, cúrsaí oideachais, uimhir a dó, an Ghaeltacht féin, uimhir a 3, an teaghlach, uimhir a 4, seirbhísí poiblí, uimhir a 5, an Gaeleagar, uimhir a 6, na meáin cumarsáide, uimhir a 7, foclóirí, uimhir a 8, tionscnaimh eile, agus uimhir a 9, reachtaíocht. Gealladh go mbunófaí aonad straitéise i Roinn na Gaeltachta agus go mbeadh an t-aonad sin freagrach as treoir a thabhairt dá feidhmiú le reachtaíocht a shocrú. a bhunódh Údarás na Gaeilge agus na Gaeltachta agus le cúram a dhéanamh de cheantair Ghaeltachta. Bhí athchóiriú Údarás na Gaeltachta, mar Údarás na Gaeilge agus na Gaeltachta, ar na moltaí ba chonspóidí. Moladh tús áite a thabhairt don ghéarchéim theangeolaíochta sa Ghaeltacht agus, quote, aghaidh a thabhairt ar an tsaincheist sin trí ghníomhaíochtaí na bpríomhinstitiúidí stáit atá freagrach as an nGaeltacht a chur san áireamh i gcreat comhtháite um phleanáil straitéiseach teanga do phobail Ghaeltachta. I measc na moltaí eile, beartaíodh go mbeadh próiseas pleanáil teanga agus go n-ullmhófar plean teanga do gach ceantar Gaeltachta. Pobal ar bith nár bhain na critéir amach, bheadh faoiseamh 2 bhliain acu chun pleananna teanga a fhorbairt lena stadas Gaeltachta a choinneáil. Muna dtarlódh sé sin, bhainfí a stádas Gaeltachta díobh. Dhéanfaí athbhreithniú ar na pleananna teanga seo gach seachtú bliain, sin 2017, 2024 agus 2031. Gealladh go ndéanfar iarracht an córas oideachais a fheabhsú trí theagasc na Gaeilge a threisiú i mbun-oiliúint múinteoirí agus go dtabharfaí deis do mhúinteoirí tréimhsí níos faide a chaitheamh sa Ghaeltacht. Moladh go gcoimeádfaí tuairim is 20% de na háiteanna i gcoláistí oideachais, nó i gcoláistí oiliúna mar a bhíodh aithne orthu, do mhic léinn a raibh oideachas faighte acu trí mheán na Gaeilge i scoileanna Gaeltachta nó i nGaelscoileanna agus dóibh siúd a bhain ardleibhéal cumais amach i scrúdú Gaeilge na hArdteistiméireachta, a glacadh leis go mbeidh an Ghaeilge fós ann san Ardteist. Gealladh tuilleadh infheistíochta do chúrsaí inseirbhíse d'oidí scoile. agus gealladh leathnú i scoláireachtaí Gaeltachta do mhúinteoirí atá ag teagasc cheana féin, ach arís ní dúradh mórán faoi Choláiste Íosagáin. Béimníodh an tumoideachas sa chóras bunscolaíochta agus gealladh tacaíocht don Údarás um Ardoideachais le clár a fhorbairt don oideachas tríú leibhéal. Tugadh suntas faoi leith don Ghaeilge féin i mBleá Cliath, agus luadh scéim teanga don phríomhchathair agus an timpeallacht máguaird mar go bhfuil quote tábhacht mhór shiombalach le beocht na teanga san ardchathair. Tugadh le fios go gcuirfí an straitéis i bhfeidhm trí úsáid a bhaint as an mbuiséad agus as an acmhainn reatha a bhí ar fáil. Anois, cuireadh an-bhéim ar ionchur an phobail le hullmhú na straitéise, agus tugadh le fios go soiléir agus go láidir nách ar an rialtas a bhí sé an straitéis a chur i gcrích. Bíodh is gur straitéis rialtais a bhí ann, níor leis an rialtas í, ba leis an bpobal í. Quote, Is libhse í, agus is fúinne agus is fúibhse é atá sé a chinntiú go gcuirfear i bhfeidhm í, a dúirt an Taoiseach Brian Cowen agus é á sheoladh sa bhliain 2010. Fáiltíodh go forleathan roimh an scéim. Dúirt an Taoiseach Brian Cowen go raibh plean cuimsitheach fadtéarmach ag an stát don Ghaeilge don chéad uair riamh. Dar leis, ba chuid lárnach d'oidhreacht agus d'fhéiniúlacht phobal na hÉireann í an Ghaeilge. Quote, Níor cheart dúinn riamh dearúd nó dearmad a dhéanamh uirthi, agus níor cheart dúinn riamh leithscéal a ghabháil as í a chosaint. agus as í a chur chun cinn sa Ghaeltacht agus taobh amuigh di, deireadh leis an quote. Dúirt an tAire Gaeltachta, Pat Carey, gur slabhra gan bhriseadh a bhí sa Ghaeilge a shínigh siar 2,000 bliain agus go raibh plean nua-aimseartha don Ghaeilge seolta don mhílaois seo, plean a raibh sé mar chuspóir ann a chinntiú. Nach mbrisfí an slabhra sin. Mhol Uachtarán Chonradh na Gaeilge, Pádraig Mac Fhearghusa, an Rialtas as plean comhchuimsitheach fad-radharcach a aontú le tacaíocht thraspháirtí. Bhí an-áthas air go raibh freagrachtaí breise le fáil ag an gComhairle um Oideachas Gaeltachta agus Gaeilge agus go mbeadh an príomhról acu i bhfeidhmiú na straitéise san earnáil oideachais. Ba mhór le Pádraig Mac Fhearghusa, mar Uachtarán Chonradh na Gaeilge chomh maith, go mbeadh ábhar breise le múineadh i nGaeilge ar scoileanna Béarla. Go ndéanfaí pleanáil teanga de réir contae, go ndéanfar forbairt ar raidió Gaeilge do dhaoine óga, agus go raibh tábhacht na Gaeltachta aitheanta sa straitéis. Mar sin féin, níor shásaigh an tagairt sa straitéis do bhunú Gaelscoileanna le Conradh na Gaeilge, agus gheall siad go leanfadh siad ar aghaidh ag brú an ábhair sin. Thug Foras na Gaeilge le fios go raibh spriocanna dúshlánacha sa straitéis agus go mbeadh ar lucht na teanga tarraingt le chéile leis an bhfís atá taobh thiar den straitéis a fhíorú. Níl fhios agam riamh ar tharla sé gur tháinig na gluaiseachtaí teanga ar fad le chéile ach tá an cuma air gur chuireadar ar fad le chéile cur fáilte roimh an straitéis. Ba í tuairim Chomhdháil Náisiúnta na Gaeilge, lár-chomhairle na n-eagras deonach, gur gá tógáil ar na geallúintís agus plean feidhmithe a chur le chéile le spriocanna na straitéise a bhaint amach. Dúirt Éamonn Mac Niallais thar cheann an scáthghrúpa Guth na Gaeltachta go rachadh an plean chun tairbhe na Gaeilge ach é a chur i bhfeidhm. Mar sin féin, bhí cuid mhaith de na moltaí an-ghinearálta agus mar sin, braitheann cur i bhfeidhm na straitéise go mór ar thoil pholaitiúil agus ar acmhainní a bheith curtha ar fáil ag an gcéad rialtas eile. Gan dabht, beartaíodh go leor leor de na himeachtaí agus na pleananna seo. agus an Tíogar Ceilteach faoi lán seoil, i bhfad sular tháinig Colm McCarthy agus Bord Snip ar an saol, i bhfad sular chlis ar Fhianna Fáil, agus i bhfad sular chlis ar na boinc. Is beag nach ré eile, saol eile ar fad í an tréimhse seo, agus sinn ag féachaint siar. Is beag polaiteoir ón ré sin atá fós i gcumhacht. Agus inniu féin fiú beidh uachtarán nua againn. Tá nod ansin dúinn, b'fhéidir, gur deacair agus gur dainséarach an gníomh dúinn a bheith ag féachaint romhainn ag tuar na todhchaí. Bhí agus tá go fóill an baol ann, dar le hÚdarás na Gaeltachta, má leantar de mholtaí an Bhoird Snip, go scriosfaí an struchtúr thacaíochta atá ag an nGaeltacht. go gcuirfí ar neamhní an infheistíocht mhór atá déanta ag an Stát le blianta fada le freastal ar riachtanais ar leith na Gaeltachta agus na teanga, agus go gcuirfí deireadh le fostaíocht fhiúntach agus foinsí ioncaim do phobal na Gaeltachta. Agus ar deireadh, go ndéanfaí imeallú iomlán ar an nGaeilge mar ghné thábhachtach de shochaí na tíre. Ní polaiteoir mé ná ní tráchtaire polaitiúla mé. Tá daoine cumasacha ag troid agus ag gníomhú ar an bhfód dúchais sa bhaile, agus scoláirí a oibríonn sa ghort seo i láthair inniu. Agus fágfaidh mé fúthu agus faoin Seanadóir Trevor Ó Clochartaigh a bheidh ag caint amárach, agus scoláirí eile, aghaidh a thabhairt ar na buanna agus ar na laigí atá sa straitéis úd. agus ar na gníomhaíochtaí a tharla agus nár tharla le cúpla mí anuas chun sinn a thabhairt suas chun dáta. Ag an bpointe seo, má chuimhnímid ar an luas lasrach lenar athraigh saol na hÉireann le déanaí, ba chóir go mbeimis an-aireach faoi labhairt le haon chinnteacht faoin mbliain 2030. Cuimhnímis ar Robertson Davies a dúirt ina leabhar A Voice from the Attic, The world is full of people. Whose notion of a satisfactory future is in fact a return to an idealized past. Agus ar Eric Hoffer a dúirt in The Passionate State of Mind, A preoccupation with the future not only prevents us from seeing the present as it is, but often prompts us to rearrange the past. Bheadh sé thar a bheith spéisiúil, agus an-úsáideach ar fad, tuiscint éigin a bheith againn ar cén t-íomhá atá ag daoine, idir mhuintir na Gaeltachta agus Gaeilgeoirí, den Ghaeltacht fhoirfe i gceann 20 bliain. D'inseodh a leithéid go leor leor dúinn, agus tugann sé chun cuimhne dom alt a scríobh Liam Ó Cathasaigh san Irish Monthly i 1932, go gairid tar éis don Tuarascáil na Gaeltachta 1926 tar éis teacht amach, áit a ndúirt sé, One wonders as to the psychological effect on the Gaeilgeoir or native speaker of all the attention which, which is being bestowed on him after generations of neglect. Cén tionchar, meas tú, a bhíonn ar dhaoine óga atá ag fás aníos sa Ghaeltacht má deirtear leo de shíor go bhfuil a dteanga ag fáil bháis? Díríonn an straitéis rialtais seo ar an bhfiche bliain atá romhainn, sé sin an tréimhse idir 2010 agus 2030. Tá rudaí áirithe ar eolas againn cheana féin faoin mbliain 2031. Tá lucht eolaíochta cinnte de, mar shampla, gur ar Lá 'le Pádraig 2031 a fheicfear trasdul an phláinéid Véineas go Úránas, agus go mbeidh urú gréine ann ar an lá sin. Agus is sa bhliain 2031 a ndéanfar comóradh 100 bliain ar bhreith an Cheanadaigh William Shatner, nó mar is fearr aithne air, Captain James T. Kirk, laoch Star Trek. Ach ní fheadar aon duine againn, áfach, conas a bheidh againn faoin mbliain 2030. Tá an scéal sin fós le scríobh ag na staraithe. Ach bua amháin atá ag lucht litríochta ná bua na samhlaíochta. Is féidir leo an todhchaí a thuar agus réamhinsint a dhéanamh air, mar a dhéanann scríbhneoirí ficseaneolaíochta. Tá's againn, mar shampla, ós na scéalta a bhfuil glactha ag an bpobal idirnáisiúnta leo, sé sin 2002, Star Trek agus an Terminator, go mbunófar Mega-City One sa bhliain 2031. Sin an ollchathair ina mbeidh Judge Dredd ina gharda, ina bhreitheamh agus ina bhásóir, sin executioner. Dar le Star Trek, is sa bhliain 2031 a shamhlófar Zefram Cochrane, an t-innealtóir a chéadcheap an teicneolaíocht warp speed atá riachtanach do choincheap an scéil áirithe sin. Agus is ar an gceathrú lá d'Iúil 2032 a feallmharóidh T-850 Terminator John Connor, príomhcharachtar sa scéal agus sa scannán dar teideal The Terminator, inar bhain Arnold Schwarzenegger clú agus cáil amach dó féin. Agus ar deireadh, is ar an gcúigiú lá de Dheireadh Fómhair 2032 a chaillfear Phoebe ón gclár sraithe iomráiteach Friends. Seachas teacht agus imeacht na bpláinéad, is ficsean iad formhór na n-eachtraí sin. Ach ní hin le rá nach gcreideann daoine iontu. Sé an fáth go luaim anseo iad, mar gur leagan den stair iad nach fíor, ach go bhfuil glactha ag coda áirithe den phobal leo. Is cuid de mhiotas an chultúir choitianta iad. Mar phobal is mar dhaoine, is maith linn cinnteacht agus ní maith linn an mhíchinnteacht. Is nós linn smacht éigin a chur ar an todhchaí trí pleananna a dhéanamh, trí réamh-ullmhúchán agus réamhbheartaíocht a dhéanamh, trí scéalta faoin todhchaí a chumadh. Is dual don chine daonna úsáid a bhaint as scéalta chun ár gcuid imní faoin dtodhchaí a laghdú. Cuimhnigh ar na scéalta do pháistí, Jack and the Beanstalk, Sleeping Beauty. Bíonn deacrachtaí ann. Ach tagann an laoch agus tagann an cine daonna slán ag an deireadh. In ainneoin na straitéise, in ainneoin na bolscaireachta, in ainneoin gur fháiltigh gach páirtí agus gach eagraíocht teanga roimhe, níor athraigh scéal na Gaeltachta. Níor athraigh an fhrámáil, an cur síos a dheintear ar scéal na Gaeltachta, mar is léir má fhéachtar ar na meáin cumarsáide le 10 mbliana anuas. Anois, tá scéal, tá bás na Gaeilge mar theanga agus bás na Gaeltachta á tuar le fada. Mar a deir Sarah McKibben, The roots of the metaphor of the dying Irish language go back to early modern Ireland and to the poetry created in response to the renewed English colonisation of the 16th and 17th century. 'S ba mhaith liom cúpla nóiméad a chaitheamh ag féachaint ar ghiotaí nuachta ós na nuachtáin, ag tosnú le 2002. Seo eagarfhocal an Irish Independent. The language is not dying, dea-scéal, but the Gaeltacht is on the brink. LA Times 2005, But in the Gaeltacht itself, it is diminishing as an everyday language. Irish Independent 2007, Spoken Irish will die out as the primary language of the Gaeltacht within the next 20 years. Agus tagann an téama seo 20 bliain ar ais arís, arís agus arís eile. An unpublished government report has predicted. Seo Politics 2007, Spoken Irish to die out in the next 20 years. Pól Ó Muirí ar líne 2007, And yet, and yet, the Gaeltacht and native Irish, in all its richness and rigour, continues to decline. Should the Gaeltacht shrink even more than it already has, and that is the likelihood, the integrity of the language movement as a national undertaking will be fatally wounded. No Gaeltacht, no movement. It is that simple. New York Times, Lá 'le Pádraig, 2009, Ag tagairt siar do Kevin Myers, The Irish language is dying, one wonders aloud why Ireland's government, by continuing to pay for things like Irish language television and education, is spending so much money to postpone the inevitable. Irish Times, 2010, Gaeltacht areas will disappear if capital funding cuts of up to 80% are implemented. Gaeltacht community groups and the development organisation have warned. The Kerryman, bheadh orm é seo a chur isteach, Deireadh Fómhair 2010, the Gaeltacht will disappear within 5 years. Okay? Agus an Irish Independent um Nollaig 2010, there is a strong focus on promoting Irish in the Gaeltacht amid warnings that the language will die out there in 15 to 20 years if action is not taken. The Economist, no less, 2010. Okay, ní léifidh mé an rud ar fad. This status has since been improved to vulnerable, although fears persist that the language could die without help, even in the Gaeltacht, the Irish-speaking regions. The bare conclusion of the survey of young speakers of Irish in the Gaeltacht is that Irish will remain community language in the strongest parts of the Gaeltacht for no more than 15 to 20 years. Cloiseann sibh an sain-nóta ag teacht ar ais arís agus arís eile. Agus seo an ceann is déanaí. Irish is in danger of dying out in the Gaeltacht shortly, says Fine Gael. Minister of State for Gaeltacht Affairs, Dinny McGinley, said the Irish language may not last beyond the next 15 or 20 years in the Gaeltacht. Anois, sé a deir Desmond Fennell chomh fada siar le 1981, long before the Gaeltacht was christened, it had begun to die. It began its anomalous dying in places like North County Dublin, South Wexford and East Down in the early 17th century. More than 2 centuries later, when it was finally named the Gaeltacht after its Scottish counterpart, it existed only west of the Shannon, in Donegal and Kerry, and in poor geographically isolated pockets in most of the other countries. Ní haon scéal nua é mar sin. Ní drochscéalta amach is amach atá ann ar aon nós. Thuairisc National Geographic ar an 28ú Deireadh Fómhair 2010, ná raibh baol don Ghaeltacht in aon chor. Irish faces no risk of dying out. in the near or medium term. Language experts say Gaeltacht communities and 80 years of government-mandated Irish instruction in primary and high schools throughout Ireland have managed to stabilise the language and ensure its passage from one generation to the next. B'in an t-aon dea-scéal a raibh teacht air ar an idirlíon le 10 mbliana anuas faoi thodhchaí na Gaeltachta. Cén bhaint atá ag na heagarfhocail seo, ag na míreanna nuachta seo leis an litríocht? Is scéalta iad, is cumadóireacht focal iad. Is iarracht iad an todhchaí a thuar. Is iarracht iad cur síos a dhéanamh, caithfidh mé moilliú arís, is iarracht iad cur síos a dhéanamh i bhfoirm focal ar an am atá le teacht. Tugann siad guth d'imní, do dhóchas agus do thuairimí na scríbhneoirí, idir mhaith, olc agus cuíosach. Agus is anseo a thagann an litríocht chun cinn. Sé bua na litríochta go dtugann sí deis dúinn domhan samhlaíochta a chothú agus plé agus díospóireacht a dhéanamh ar nithe sula dtarlaíonn siad in aon chor, agus déanamh cinnte nach dtarlaíonn siad, nó ar a laghad go mbeimid réidh agus ullamh dóibh má tharlaíonn siad. Sa chomhthéacs seo, cad a chiallaíonn bás na Gaeltachta? An bhfuil an Ghaeltacht marbh nuair nach féidir 15 duine a chur ar an bpáirc peile do Chomórtas Peile na Gaeltachta? An bhfuil an Ghaeltacht beo más seachtar in aghaidh seachtar nó cúigear i gcoinne cúigear atá ann? Más í an Béarla nó an Laidin nó an Pholainnis teanga an Aifrinn, an bhfuil an Ghaeltacht fós beo? Más Béarla atá i nDún Chaoin agus i gCeantar na nOileán agus i nGleann Cholm Cille, ach go bhfuil an Ghaeilge i dtreise in Inis Oírr, i dTóraí agus istigh ar an mBlascaod Mór, an bhfuil an Ghaeltacht fós beo? Má imíonn an R caol agus an S leathan nó an L caol, nó a Dhia idir sin agus an t-olc, an tuiseal ginideach beannaithe. An bhfuil an Ghaeilge fós beo sa Ghaeltacht? Má labhraíonn gach éinne Béarla i ndíospóireacht teilifíse ar TG4 faoin Uachtaránacht, an bhfuil an Ghaeilge beo? Má tá scór Yu Ming ina gcónaí i kibbutz i gCarna, an bhfuil an Ghaeltacht fós beo? Ní haon rún go bhfuilimid faoi ionsaí ag lóródáil céapachta agus intinne. Tá an raidió, an teilifís, an scáileán, an iPhone, an iPad, an ríomhaire glúine, an guthán póca ag glaoch orainn de shíor. A síor-éileamh. Sa saol seo tá sé riachtanach go n-aimseoimid tuiscint, comhthuiscint agus comhthéacs éigin ionas gur féidir linn ciall a dhéanamh den saol agus d'imeachtaí an tsaoil. Ach ní leor comhthéacs amháin, tá comhthéacs leanúnach buan ag teastáil, ionas gur féidir linn imeachtaí ó thréimhsí éagsúla a chur le chéile agus a thuiscint. Mar a deir Time Magazine, increasingly we consume video in bite-sized chunks. The preferred length of a YouTube video is 2 to 5 minutes. As for text, it has been progressively deconstructed from books to articles to blog postings to 140 character tweets. Leis an méadú ollmhór ar an méid eolais a thagann chugainn, tá gá níos mó ná riamh ar chomhthéacs, ar ollscéal, ar scéal a thugann na scéalta beaga agus na blúirí eolais éagsúla le chéile agus a dhéanann ciall dóibh. Tá difríocht ollmhór, áfach, idir scéal agus insint, agus sé atá i gceist agam le hinsint ná narrative. Tá tús agus críoch ag scéal. Tá tús ach níl aon críoch ag insint, ag narrative an Bhéarla. Tá an insint á chruthú de réir mar atá sé á chloisint agus á léamh againn. Mar a mhíníonn John Hagel, narratives persist indefinitely. They invite, even demand action by participants. And they reach out to embrace as many participants as possible. They are continuously unfolding, being shaped and filled in by the participants. In this way, they amplify the dynamic component of stories, both in terms of time and scope of participation. Stories are, are about plots and action, while narratives are about people and potential. Tá narrative, tá insint na Gaeltachta ag teastáil níos mó ná straitéis, b'fhéidir. Sampla is ea an Bíobla. Saolaítear an duine ansin faoi smál an pheaca. Ach tá deis ag an duine teacht slán má leantar sampla Íosa Críost. Níl críoch an scéil seo cinnte. Is faoin duine féin é an chríoch a chumadh trí ghníomhaíocht agus trí rogha choinsiasach. I Meiriceá féin, tá an-chreidiúint tugtha do theoiric an Manifest Destiny, sé sin gur éalaigh muintir Mheiriceá ó ghéarchéim san Eoraip agus gurb é a ndualgas anois cabhrú le dreamanna eile atá faoi chois. Tugann na narratives seo, tugann na hinsintí oscailte, cabhair dúinn chun roghanna a dhéanamh chun ord agus eagar a chur ar ár saol agus ar ár dtuiscint ar an saol. Spreagann siad daoine chun gníomh a dhéanamh, chun rudaí nua, dúshlánacha a dhéanamh, chun an todhchaí a chumadh agus a thógaint orthu féin. Mar a deir Hegel arís, We desperately need new narratives that will provide alternatives to the older, more confining narratives. These new narratives must embrace the fragmentation and change that give us more choice and options, while helping to orientate and calling us to more fully realize the potential that we all have. What we need are narratives of explorers rather than narratives of true believers. The narratives of explorers emphasize the opportunity to learn and grow by constantly framing new questions and embarking on quests to gain new insight through action. The focus on the possibilities to be discovered rather than the certainties to be recovered. Agus is é sin is dóigh liom bun agus barr mo chuid cainte inniu. Ní féidir an iomad béime a chur ar an insint. Conas a insítear scéal? Conas a mhínítear agus a chothaítear scéal sa chomhthéacs ceart? Is cuma faoin teoiric, is cuma faoin gcritic, nua-aoiseachas nó iar-nua-aoiseachas nó eile. Is maith leis an gcine daonna scéalta. Mar cuireann scéalta simplí ar ár gcumas ciall a bhaint as an saol. Mar dhaoine, táimid casta, ilghnéitheach. Tá an saol ina mairimid casta, ilghnéitheach, dothuigthe amanta. Sin an fáth go mbraithimid ar scéalta simplí a mhíníonn an saol dúinn. Oll-insintí i dtéarma na hiar-nua-aoiseachais. In politics, it's called narrative. If you can weave a compelling story around a candidate, positive or negative, poor boy made good, or rich aristocrat out of touch with the common man, you've already won half the battle. Feictear domsa, mar is léir ós na nuachtáin a thaispeáin mé ar ballín, gur scéal le droch-chríoch seachas insint nó narrative le críoch oscailte atá i scéal na Gaeltachta, faoi mar atá sé faoi láthair. I dtéarmaí Hegel tá an cath leathchaillte againn. Ach creidim go bhfuil insint nua ag teastáil, agus ní Íosagán leis an bPiarsach, ná an tOileánach le Tomás Ó Criomhthain, nó an Grá is an Gruaim nó Nuair a Bhí Mé Óg atá ag teastáil. Ba mhaith liom deireadh a chur le mo chaint trí cúpla ceist a chur os bhur gcomhair. Deinim é sin ní le holc a chur ar éinne ach le díospóireacht a mhúscailt. Ná nílim ag maíomh go bhfuil freagraí na gceisteanna agam. Tá scéal agus insint na Gaeltachta faoi dhraíocht ag sochtheangeolaithe. ag staitisticí agus ag céatadáin. An bhfuil sé in am tuairimí eile Buanna eile a chur san áireamh. Seachas an cheist a chur cá bhfuil an Ghaeltacht, ar chóir an cheist a chur cad í an Ghaeltacht nó fiú cad é an Ghaeltacht nó cad iad an Ghaeltacht? Cathain atá an Ghaeltacht? Cad a tharlaíonn ar lá an Luain nuair nach ann don Ghaeltacht traidisiúnta a thuilleadh? Nach bhfuil sé, nó an bhfuil sé thar am fáil réidh leis an téarma agus leis an gcatagóir 'cainteoir dúchais'? Mar níl aon chiall leis a thuilleadh. Is catagóir folamh é, nó zero category. Ní mór dúinn díriú ar an duine aonair. ar dhúil, ar mhianta agus ar spéis an duine aonair, seachas a bhrú nach mór 100,000 duine isteach i gcatagóir amháin agus a rá 'seo a dhéanann an cainteoir dúchais'. An féidir an Ghaeltacht a shamhlú lasmuigh d'iarthar na hÉireann? Lasmuigh de pharóiste tuaithe, le séipéal, le scoil náisiúnta, le halla, le club peile agus le teach tábhairne. Más tionól sóisialta í an Ghaeltacht, cén ról, cén dualgas, cén freagracht atá ar an Eaglais Chaitliceach, ar an INTO, ar an GAA i bhforbairt na Gaeltachta? Nuair a thagann an lá go ndéanann an Ghalltacht teagmháil le bruach na Faille Thiar agus go bpógann an taoide an trá i dteanga na n-allúrach, cá mbeimid? Ní bheidh deireadh leis an nGaeilge mar theanga. Mairfidh sí sna hollscoileanna i bhfoirm amháin nó i bhfoirm eile, Seana-Ghaeilge, Meán-Ghaeilge, Gaeilge Chlasaiceach, Nua-Ghaeilge. Ach an féidir leis an nGaeilge teacht slán mar theanga bheo gan Ghaeltacht? An leor pobal uirbeach i mBéal Feirste nó i mbruachbhaile i mBleá Cliath nó gréasán Gaeilgeoirí i mBaile Locha Riach nó i gCeatharlach chun foclóir a ghineadh chun déileáil leis an saol comhaimseartha sa bhliain 2031? Is é dúshlán ár scríbhneoirí na ceisteanna seo a fhreagairt agus a chíoradh. Tá iarrachtaí fónta déanta ag scríbhneoirí aghaidh a thabhairt ar na ceisteanna seo cheana féin, i ndrámaí ar nós Gaeilgeoirí, Imeachtaí na Saoirse, Grásta agus Grásta i Meiriceá le hAntain Ó Flatharta. An t-úrscéal Speckled People le Hugo Hamilton a léiríodh mar dhráma an mhí seo caite in Amharclann an Gheata i mBleá Cliath. An t-úrscéal nó an dírbheathaisnéis Céard é English? le Lorcán S. Ó Treasaigh. An dráma Coinneáil Orainn le Darach Ó Scolaí a tháinig amach in 2005. An dráma Gaeilgeoir Deireanach Chárna, an chéad dráma ó pheann Bhreandáin Uí hEaghra. Baineann na drámaí seo, go leor de na drámaí seo, leis an gcainteoir deireanach agus é ag súil le cuairt ón arm nó ó Aire na Gaeltachta atá chun gradam nó duais nó aitheantas éigin a bhronnadh air nó uirthi. Níl rud níos fearr, is dóigh liom, ná na drámaí seo a léiriú go rialta sa Ghaeltacht agus iad a phlé, seachas dráma cistine eile le John B. Keane, in ainneoin m'ardmheasa ar mo chomh-Chiarraíoch. Tá an baol ann, áfach, go bhfuil scéal na Gaeilge agus scéal na Gaeltachta á insint ag teangeolaithe amháin. Agus is scéal calach an uafáis go minic í. Tá spás agus tá géarghá le lucht na litríochta chun rogha scéal agus chun rogha críocha a thabhairt dúinn. I ndeireadh na dála, braitheann an chríoch shona agus an chríoch dona ar pé áit a stopann tú a léamh. Cén frámáil a dhéanfar ar dhán agus ar scéal na Gaeltachta agus ar dhán na Gaeilge? Maidir leis na Gaeil i Meiriceá Thuaidh, tá go leor le foghlaim acu ó chás na Gaeltachta, mar táid féin sa bhád céanna. Tá an fhéiniúlacht Gael-Mheiriceánach, Gael-Cheanadach á lagú agus á dtréigint más fíor do Cochrane, The umbilical cord that between Ireland and America is being severed in the 21st century, and both countries are going their own way. This does not mean that they are turning their faces away from each other, as the historic relationship will always be there. It does, however, suggest that we are on the threshold of a looser, less intense and more pragmatic relationship between the Irish and the Irish-American communities. In the final analysis, that is probably a mature, sensible and sustainable way for Ireland, Canada and America to move forward. Cuimhnímis gur chéadchuimhnigh Dubhghlas de hÍde ar choincheap na Gaeltachta agus é ar thuras i Meiriceá Thuaidh. Is coincheap Mheiriceánach í an Ghaeltacht mar limistéar faoi leith, bunaithe ar reservations na ndúchasach san Oileán Úr. Tá go leor le foghlaim ag éinne ar spéis leo todhchaí na Gaeltachta ó scéal na ndúchasach i Meiriceá, ó scéal na nAmish i Meiriceá, ó scéal na Shakers agus na Mennonites i Meiriceá. Mairimid i ré domhanda caipitleachach. Ní féidir linn neamhshuim a dhéanamh den domhan mór. Is ceist is ceist náisiúnta agus ceist idirnáisiúnta í todhchaí na Gaeltachta. Ní féidir na dúshláin sin atá ag bagairt ar an nGaeltacht a shárú ag leibhéal aonair nó leibhéal áitiúil amháin. Is cumhachtaí idirnáisiúnta trasnáisiúnta atá ag bagairt ar an nGaeltacht. Má tá an Ghaeltacht agus an Ghaeilge le teacht slán, is múnla réiteach idirnáisiúnta trasnáisiúnta a bheidh ann. Sin sin amach.